কখনো তঙ্গ বইনো সুবানাই বড় রক কাইটনি হামারি মানাই তাই বইনো খাইরক নাই বরক bo hamjago hone tini norok no obono sana musungo khajan ta khotai buhuk chong ang o jorao kubi kok tv habanok ni bukhaktei khlaiye a 48 koram chora constituency ni bisingono khobjak dumosora yakhaba khokutuisa not dumosora bisibe khobjak kamini mungta mungkam mama kesaram deborma kamini khoroksa takhok bisi kudukma joraromoi sakni bemar kotor yakhaba belai kheno hamya bemar mandagai bisiba bisiburi abohai thongrok lai tongjak khnai kokma manai ojorama phaijak aw khajan ta khotai bukchang belai kheno chini dopho abohai rokhana kangkai tongwi maya mokhol mukti kalayo tai belai kheno musugo subanani pano subanani maya haipano tinini haisalo kobangma lukurok khaganang mai ganang lukurok bai phuna angkok saga borne nok mukhngo thangi nainai tai chini dopha omhai kalai tong hangkai subanan belai khano musugo ang sagbani subanani musugo humpano yak tuya abo hai khlaino dumosrang yakhaba hokote sananu chini 48 koram chorani MLA borom ganang poldangsu lai thangai chini takhok kisti Tripura chiching sora bisini bono bahai belai khano subakha kobangma chini tongko songtongnai lukurok khaganang mai ganang lukurok belai khano subakha abo haikeno tabu ojorao bo Kolkata haso treatment khlaijagi tong tini haino hai abuno rgino chini bo songnino chini takhoknino okok tuma khanawai ang sakbai thama phaijaka tai bini okok tuma no chini 48 koram chora ni MLA borom ganang poldangsu ni phayung sukanto dangsu takhok sukanto dangsu bo contractor khlaio bobai kok samani bisingti khlai bono kisa subadi hine ano rohoka tai boni yagulo 48 koram choranino Tripura mothani warriors yakhaba central committee ni GS borom ganang Kripesh Deborma bobai bo kok salaye belai khano hambai mairo takhok khorok nino borok o takhokno bini chanani yakhaba mungsa paithon chothum hnai kisisa rangmari ro hojak borongno chung yaphernai tai khanawai nailenai bufasuni khoktui bahike poilani simi bahayengkha phaide truk khlai ang mangpleti sanai takhono koinai chung bwskango borni khoktui khlai chung khanai na mama bonong khanable na do kisayang phaigrek mama ni sirai nyong khanable na nyani sirai nyong acha bo hayengkha poilani simi do sagradi ani sirai poilani simi khai niko je tabok tamo saimia nungmaya khayengo ungo ramo hone bono hospital talang thangka anga talang thang pore phalok sarmalai ajomsa police phasio police belum hai gaitai sanami se manliya nge copyright banai rekha oro jot sinaro copyright to bongma tongo oro tabuk mo khaklo phasong tongo ge sinaro chini laitong Tripura sejang nai tabuk oro rasta hingke tok nam korase moro banai rekha sari manliya nge bono hakeleng liya khama patira biti sari liya ob sari nikha unya nge oro chini ganangin hospital talang kha khulai talang khang unya haileng la ka nei beng do rin tin nawinai ani je tongthai phal sal khlaiye ne sai 17000 ang tlang yang sinsro thangka au tongai prai sakta 300 hai tong hangkai rangkri ma phaiya nge biti be kaji korung liya nge angkhanga ta thana ko ga mungya tlang thang liya sakti ne hai kin ma kamara mama bisibusum khabi je sa mani tini berumu 18 ni sini mani nge 18 singe tar 24 ni tong khane 6 bosor thaim tong kha mama bini abo je mani poila khebok tingkha mabo poila ka boma thai kham bini poila job ama haino bohogo jokhon haikeng phakang kai bimu khangmu khonjo to dunai apro khili ang sinai susuti liang nai nga maiti to tei bora ajahan mo pili hai mo khoi fisau jahai gutomai ta khoktai buhuk song phaide chung khanai ma kham o ta khok nei bufan khoktui yang ki sak de ta khok bini sada sa manai ni bohok sada sa chhauna asugui da mano mama kisa asugila aste kisa yang usang de kisa ba sala nai gana
nini bohok dasa bohok salsa Sago. ok sago dei kokoi mairok dei sai man nang mairok Mai do rugi bari ke chama ya. rugi bari khai sai miya nini o rugi hamnani bagai nang muti musuk musukono nani sikang phungono rok bai kok samani yagulo sini 48 korom chorani borom ganang MLA Paul Dangsuni phayong klayo sukanto dangsu contractor khlayo bornorokni noknu khungo ang nongni nini sajalani problem no sawi khanarika aboni yagulo tai khoroksa tipra mothani samung tangnai borom ganang kripes de porma bo bahaino nini sajalani mungsaya mungsas pai chari drop nei normal kichi chai ya pharmung borok rohoka ngangkai nang borok no nini bukhapte khlaye tamo busung jarate hamjak mung yafna musu belai na hamja go amte ke manmen bagai karon kha anga sik din manon himbang kha khaya ba khaibun ne jegya ngai ni jigo saya su ya ba buile busula tamla khaimena ni ani su ya te busula ri man nang saya ba tau to ang saya pano jano maya nang na ro joto khlai kya ba ge ang je man khang ge joto nang don hamja go খুব belai belai ka hambayang je ma ga ke ta tesa bisan ro joi ro hore hai ke jodi jom kui mang khaba ang tesa nai nai nge tabuk je kaisa kuisu je sadi nang hi rohman bangbono sabai abo joma khai nai nang jomai to nai bosana ni busuk sana ba bonot botam sana apel sana angul sana sar nai khok saman khone ma jomai ang tesa nai nai abo hai mang khang kai mama haino hai chini tipra haseo chini bosongo chini dophawo gobang mano kha ganang maya ganang lukurok tongo abo haike chini bisingo thongorok klai tongnai chaya suyar no suba lai tonglai tabu bohaino suba chu khlaine gobang ma tongho chini bisingo nini sajala no subanan bagai nang hasini chini kha ganang maya ganang lukurok no tini chini o video ni bukhakte mama tamo saklai mungtong ang sanamo suma khai je ani sarai jokhon hamya ba buino bonno go hangga ana bo kisam haike je chini je kono chini duma saram sai mangya je kono chini jaga akoni ba dolaing thang sawo nung thong no dung thong chini sara chini tripura ni borok jeru nai rekhariya khabaruya jeru tei khoksa deung nini masa paisa deung 5 taka deung 10 taka ngoba haike rekhang kang rubai ma khang kai sare de mano mane man khang kai te sang bo sugya ba hala hamo hene na khas sungoi mane am haike noron na hamani hinga ma khai sajago hinga ba tam hensini aba haike je bui le haike se hamui tong mane ba ang hamjano musukoi no hamrana musukan sarai no haike rang kuisme kisa mesal jadiya klai khang kai ang bui ba jero nai to hang kang jot tonang ani khabai khabai kai hamjamga ya pharo jiba ya pharo jara ani okra sakram khang kholomo ban kusurong khang yagrom obo haita acha mama hasteni kha ganang maya ganang lukurok nini sajala no khairogoi hamjagoi subaso khlainani hingangkai bahike subanai mama account number gatong account number chune tongan te kon le kre yani kono ang to tangi sane boroba kono na google pay sugul bo kre kono kre tam ke buman account tongo buman account number imano account hangkai phone number tongo phone number reimano asuk jara tongo kai mama norokno subaso khlainani kebo musugoi tong kai subanai rokno ni account chini o video ni screen no rene aro je subanai musungai rok borok subathong tai norok be krnani musung kai norni phone number ba hain oro re rina hayla mama nini sini mong kisa ani mongka ramdan tripura nang o bini bufano bol bini mong kai kasang tripura umur busung khana mama bini ani umur hingkai ko 46 hingkai bini khana bini khana sat soddo hingkai busung nai soddo hingkai tak 8 bosor ani bangta bini soddo na soddo wa sai mane 10 bosor 10 bosor kan 10 bosor ko romdi aba hai mama mo parani mong kisa seri gara seri sini parani mong hingkai ke saram de goram para bo bisi be khobjak mama china khonna dum sara disi khanai mangkhana khajani ta khoktai bukoksong tini borong nokno khongo phayei khanai mangkha o takhungni bufa jemantei nokno khungni malmata जों abo khanai mangkha buini thani lagai roknawoi rin roknawoi pojonto naikha silchor rogo talangkha haipano hamri manliya khajan takte buksong tini o takhuk chini bosongni no chini dophanino tomuno noro khairogoi chini bosongno hamjagai tongkhangkai
bufa sakalai ka norokno je mansak suba su khlainani tai kogono tongo buino subanai borok rok kaitoni hamari manai tai buino khairoknai borok bo hamjago honai tini norokno obono sana musungo oro kebono sejanani kokya je bukha kaham je sajaga phang tongthong je samungo phano engage tongthong norok khabai khubai khlai bono subawi bini thinang bini bobisot bo ojorao salsa sini bosongbo bo kusu kotor dangai mano norokno obono sana musungo khairogoi norokni hamjakma bai khe o takhukno je manthak norok khairogoi subajadi